Meunyoe tanyoe ahli ibadat ureuëng Kuta Makmur, sering tadeungoe dakwah, sering tadeungoe ceuramah, sering tameuzikir keupada Allah, sering taseumayang tahajud, sering tapuasa, meunan geukheun teungku lé ureuëng nyang kheun, "La ilaha illallah." Langsung nyang mun, "La ilaha illallah." Meuninggai husnul khatimah. Tapi meunyoe awak droe mak keunoe. Watée neujak di jalan, kon brok jalan, ban neujak meunyoe mata watée. Meusipat na watée, "Aneuk droe nyoe." Hai. Aneuk droe nyoe. Nyang meunan meuninggai. Ijak aneuk jak pucak. Mak, neukheun mak, "La ilaha." Aneuk droe nyoe. Teudak aneuk droe. Lawét nyoe teungoh makmur, teungoh viral, kau nanya, nanya-nanya. Kon nyan teungoh viral. Ka kheun lagée mak kheun, "La ilaha illallah." Kau nanya. Hai. Nyang bahaya lom lam kubu, bu. Lheueh geutanom, lheueh geupeutalkin, geuwoe masyarakat. Geujak malaikat Mungkar Nakir geutanyong teuk, "Man rabbuka? Siapa Tuhanmu?" Kau nanya. Nyang geutampa halot kubu. Maka Allah bisa karena biasa, mak. Tapi meunyoe lôn mak ureuëng ahli ibadat, meunyoe tanyoe abu ahli hebat abu, meunan tawoe bak Allah, watée jikheun lé ureuëng nyang kheun, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," husnul khatimah. Alah watée tapintat ureuëng keuneuk meuninggai, bék tapé-tapé, bék meunoe. Mak, neukheun mak, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Geubeudôh mak geuluet mata. Aneuk, bék lé ka Samadiyah, gohlom maté. Nyan Samadiyah, mak. Ya keujeuet bék salah-salah teknik. Ha, aneuk. Itanyoe mak kiban nyang biasa meunan watée maté. Beuin patéh muka. Gampông lôn tuan na Haji Diman, gobnyan. Luwa kubu. Haji Diman nyoe Pak Geuchik, ureuëng paleng kaya i Laweueng. Keupeue? Kon ngon jaroe tunyok ngon rueng, bah habéh. Nyang ban kaya tu. Meunan watée meuninggai, a'udzubillah min dzalik, ibeudôh aneuk jak pintat. La ilaha illallah. Peugeukeut, ho keubeue, keubeue lôn hana lôn, keubeue putéh hai plueng, keubeue itam kai lôn, ho keubeue, ho keubeue, ho keubeue. Sampai meuninggai bak ujong, ho keubeue teungku. Kita nyang meunan cit, ka kheun aneuk meutuwah, aneuk muda la ilaha illallah. Ah, si Geuton, si Geuton, cap cip, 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 ka cip lom. Alah bisa karena biak, woe keunoe bak sot mak, nyan geukheun peutalkin watée sakratul maut. Nyang keudua, geupeutalkin watée lam kubu. Meunan geutanom, sunat peutalkin abu, manyét hinoe ho geupéh ulée. Keudeh kan? Muka ho? Keudeh, amnoe ih manyét. Ureuëng peutalkin sunat bak wajah, meunoe geudong. Bék-bék hinoe geudong. Ya, bék meunoe. Nyoe kudok, peutalkin bak ulée. Ya, mangat mimbar raya ka meudong da tu. Nyang meunoe lagi. Tahu itu, wahai hamba Allah, Pulan bin Pulen, taduek tapeutalkin teuk. Siat teuk toh dua droe malaikat bék yo-yo, bék teukeujot-teukeujot, bék teumakot-teumakot. Geutanyong bak gata, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Taseuôt ngon lisan nyang faseh, itikeuet nyang sahih, "Allahu Rabbi, Tuhan lôn." Geutanyong lom, "Ma imamuka?" Toh imum gata? Meunyoe tanyoe hantom pernah tabaca Quran, gadoh ngon Quran, "Ma imamuka?" Toh imum gata? Roh taseuôt, Teungku Daud ngon Teungku Baka, pram di ucong. Bahaya Teungku. Bahaya that-that. Makanya mak-mak meutuwah, nyan dua boh nyan beuna peutalkin. Ipeugah lé awaknyan, hanjeuet meudoa bak ureuëng maté, hanjeuet peutalkin bak ureuëng maté, awaknyan toh peugah, awak hana tune jak gampông Kota Makmur. Tanya aju, "Ustaz, sini dulu. Ka bagalikah hanjeuet meudoa keu ureuëng maté?" "Oh, hanjeuet, hanjeuet, han sampai, tidak terus, han troh, han troh, han troh." Bagi si mata yang bak ayah jih. Ira Ustaz meuninggai tsunami. Mak, mak meuninggai watée melahirkan. Mak ngon ayah pat inoe, paih kubu, paih kubu, paih kubu. Padum thon ka? Na meunurot 18 thon. Jadi meunurot pendapat ustaz, hanjeuet meudoa keu ureuëng maté kan han troh, han troh, han troh. Bagi si, ayah jih lé meudoa. Lôn jaroe, "Ya Allah, neubi keuh mak ustaz nyoe, yah ustaz nyoe lam kubu, neupoh keuh beuteubeut batée jrat. Ya Allah, neubi keuh mak ustaz, yah ustaz nyoe, ya Allah, neusiksa, neuplè azeub nuraka, ya Allah, beuteubeut bak lawah." Oh, dudoe keu lé ustaz, bèk lé meudoa keu yah lôn, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Hai ka peugah meunoe hantom doa keu maté. Nyoe ka troh, nyoe ka troh, nyoe ka troh, ka troh. Maka nyang tong jibak mé hadis keunan. Ah, watée troh yah jih ka troh juga. Bukai lé mak woe keunoe. Hikmah Maulud yang pertama, dengan sebab na takhanduri Maulud sinan terjadi seulaweuet. Yang kedua, dengan sebab na peugah khanduri Maulud sinan terjadi santunan aneuk yatim. Lagèe mak bagi, na santunan yatim noh. Masya Allah, rayeuk that Kota Mam, beutôi-beutôi Kota Mam meureumpok kota rugi. Luar biasa. Ha? Santunan aneuk yatim. Maka neupeugah lé Allah, kiban neupeugah lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Wahai Muhammad, adakah engkau tahu siapa pendusta agama, siapa pembohong agama, siapa penipu agama? Mereka punya kekuatan, mereka punya kekuasaan, mereka punya harta. Diduek lam rumoh nyang meutingkat. Diik moto CRV nyang meukilat, péng dalam mari begitu banyak melipat-lipat. Istri pak tidak cukup satu, cari empat, tapi hantom pernah disantunan aneuk yatim. Nyoe keuh nyoe penipu, pembohong, pendusta agama. Maka santunan aneuk yatim, alhamdulillah, bila Allah, dengan sebab na takhanduri mau. Oke, no. Lam kitab geupeugah nyang geukira aneuk yatim maté ayah. Nyang geukira aneuk yatim maté yah, maté mak hana geukira aneuk yatim. Malah ayat geukheun, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Hana geukheun, "Fadzalikal ladzi yadu'ul muntui." Yatim geuseubut. Nyoe keunoe. Nyang geukira deungon aneuk yatim 15 thon keu bawah. Teungku, geuseuôt lé rakan, "Di kamoe nyang ka meusa-meusa ateueh kursi kiban?" Nyan hana geukira lé yatim, kareuna ka geupeuyatim lom meunan laén lom. Hana gob. Nyang geukira yatim maté ayah, keu keuneuk mak. Meunyoe aneuk yatim, geuyue geusuek ulèe dari kudok keunoe talak. Nyan yatim. Ingat, ingat ileumèe baru dakwah. Aneuk yatim geuyue geusuek ulèe dari kudok keunoe talak. Meunyoe aneuk muntui maté ma, dari talak keunoe kudok. Na muphom? Na muphom, mak? Lagèe mah bang si, tiga. Lagèe awak pakai cadar. Awak tu hana pakai cadar. Nyang hana pakai cadar, hormat nyang pakai cadar. Nyang pakai cadar, hormat nyang hana pakai cadar. Bèk mentang-mentang geutanyoe hana tapakai cadar, meutahina keu santriwati nyang pakai cadar, peue hai pakai cadar teuma santri nyan, igoe boneng mandum. Bèk lagèe nyan, saling hormati. Nyang pakai cadar, mazhab Syafi'i. Nyang hana pakai cadar, mazhab Hanafi. Nyang pakai masker mak, mazhab Jokowi. Kon nan jak-jak bak rumoh sakét. Ah. Takalon nyan soe dokto, taturi tan mak. Mulo ka, mulo ka. Nam dua orang na. Tateupeue deh peugah. Nyan cukéh. Nyoe pat mazhab Jokowi dua-dua. Hai, selamat Pak Jokowi keunoe masker. Bukai lé. Yang penting saling menghormati. Aneuk zina, mak, saboh pendapat jih leubeh yatim daripada aneuk yatim. Pakon? Karena meunyoe aneuk yatim pernah punya ayah, tapi aneuk zina selama-lama tidak punya ayah. Teungku, na ureueng peugah, Teungku, aneuk zina nyoe syeuruga han neuraka tan, soe peugah nyan? Na nyang peugah, Teungku, aneuk zina nyoe jih lam syeuruga han, lam neuraka tan, nyan soe peugah? Emang waroe panitia syeuruga peugah? Huh? Mak, keunoe. Aneuk zina meunyoe gèt teutap lam syeuruga, hana teumpat nyang keu lhèe, dan pih tapeugah syeuruga han neuraka tan. Nyang bagi cit meunyoe takheun lagèe nyan, keupeue lagèe nyan, cuba-cuba. Icue leumo bagi cit, honda-honda BL mirah bagi cit, bublueng. Gitu nyang bagi cit, "Oh, apa ka bublueng honda lôn?" "Oh, cit kujak syeuruga han neuraka tan lagèe." Kubublueng nyang kana aju. Bèk. Lagèe mah, mak, beuh. Aneuk zina hana salah. Mubiuk hana salah. Soe cit salah? Mak. Mak juga hana salah. Silap jameun. Soe cit salah? Yah. Yah juga hana salah. Wawon. Boleh uroe wawon. Nyoe Lôn ka kemah oleh dak mak, lôn hana lôn hina, cuma lôn peumulia ureueng nyan. Peuet boh macam hana aneuk zina. Nyan kalon. Peuet boh macam hana aneuk zina. Keunoe. Nyang peurtama jih hana bin. Nan turi bin mak. Ata lauteun. Teungku Sunardi bin Syafi'i hana sebut nama ayah. Nyang keudua, aneuk zina jih hana teujadi nasab. Hana abang, hana adik, hana keuluwarga, hana jih. Nyang keulhèe aneuk zina mak jih, andai kata aneuk-aneuk inong hana teukandong wali nikah. Nyang keupeuet, andai kata ayah ureueng kaya, meuninggai ayah hana keunong harta pusaka. Teungku, keubah keupeue Teungku peugah nyan? Kareuna uroe nyoe le that teujadi hal-hal nyang lagèe nyan rupa mak. Le that teujadi hal-hal nyang lagèe nyan rupa, pakon? Ladôm teujadi zina bak video call. Ka VC ceumeucum, bak HP geuceumeucum. Padahai ulama ka lheueh bagi ceumeucum geubagi limong. Deungoe lôn peugah. Ceumeucum geupeugah lé ulama geubagi limong. Deungoe upah. Bèk hai tem lé si Nur ka kaméng-kaméng geucum. Toh-toh Teungku keunoe. Ciuman ada lima macam. Pertama, ciuman rahmat itu terjadi pada anak kita. Kedua, ciuman mulia itu terjadi pada orang tua. Ketiga, ciuman petinggi itu terjadi pada tangan raja. Keempat, ciuman ibadat itu terjadi pada Hajar Aswad. Kelima, ciuman syahwat itu terjadi pada wanita. Limong boh, Mak. Nyang peurtama, ciuman rahmat, pat teujadi pada anak kita. Keunoe, aneuk nyang gohlom balek, 1 thon, 2 thon, sibuleuen, 5 buleuen, sigohlom troh 15 thon, sigoe tacôm geubri pahala lé Allah 70. Pagisi, bum-bum. Ka, binoe siat geutanyoe. Binoe siat geutanyoe. Masih that hai balahi. Cok. Sigoe tacôm siat mak geubri pahala lé Allah 70. Mah 70. Mah 70, mah 70, 140. Mah 210. Cok siat. Ék tangén côm siat, ék Honda côm siat, ék moto côm siat, ék becak côm siat, jak tapak côm siat. Mak, teupeu-teupeu kona meunan bilang lagak that padé. Cok ék tangén wéng. Jaroe uneuen bak seutang uneuen. Jaroe wie mak siat. Wien gram, wien gram. Mah 70 mata dunia. Mah 20. Bak bololo sigoe. Mah pai tu ingat cuang. Pai tu ingat cuang. Nyang keupeuet mata dunia. Mah pai lam pageue, lam pageue nyoe. Makanya watèe tacôm takana siat. Ié ureueng agam, ié mak meutuah côm siat. Nyang paleng le côm siat ureueng inong. Mak, Abu, tawoe iklé, tawoe hék, tawoe blang, tawoe hék, tawoe gantoe, tawoe hék 20 thon tameukawen hana aneuk, meusaboh geubri aneuk lé Allah aneuk agam cukôp lagak laén nyoe. Putéh, klih, klu lagèe nasé, cukôp lagak. Cukôp lagak. Hai. Woe rumoh côm siat. Watèe kalon aneuk laén, wah, cukôp lagak siat lôn. Mah 70, pai diklik. Boh kiban hai klik mak meutuah. Meusayang ngon geuronjong tajam meusayang nyan. Geukalon lé ma, ya Allah, aneuk lôn ka luka siblah peuhan, malah lagèe keunong BL Hertu. Meusé lagèe meusé kompeni Belanda jameun. Pinah langsung geuh. Bukai lé, nyan sigoe tacôm siat geubri pahala lé Allah 70. Teungku, singoh beungoh koh siat jeuet. Aneuk ijak kuliah mak i Banda Aceh. 25 thon ka beureutoh lagak aneuk. Dara! Na lôn ayah. Na kajak dakwah Teungku Sunardi beukelam. Na ayah. Peue geupeugah? Hai ceumeucom. Ah, bujah aju keunoe. Nyan nyang neucom syahwat kon 70 pala, neuraka tujoh pala neumut. Ya, bukai lé mak. Nyan com mulia, com rahmat, com mulia, com rahmat, com bir. Rahmat lé Allah. Nyang keudua, com mulia. Pat teujadi cium mulia? Bak tangan orang tua. Woe rumoh. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Sehat, Nu?" "Ayah, ayah, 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 ayah." Oh, meunan, Mak. Mak, Mak Desa, Mak. Nyoe raya woe bak Mak. Nyoe gampông nyang na i Kota Makmur nyoe kon ureuëng asli sinoe mandum. Kon udah, Pak? Awak Blang Pidie, awak Aceh Selatan, awak Nagan Raya, awak Bireuen, awak Sigli, awak Pidie. Ureuëng raya woe bak mak u Nagan keudeh. Watée woe u Nagan, mak, kueh-kueh nyang keu mak nyang mangat-mangat. Black Forest woe. "Assalamualaikum, Mak." "Mak, lôn po Black Forest nyoe." "Ayah, ayah, kami Kapolres ya." "Kon Kapolres, Black Forest." "Oh, kupike Kapolres." Po kueh nyang mangat keu mak. Ladôm woe bak mak uroe raya Pak Geuchik, kueh-kueh, kueh green. Kon na mak kueh ibadah nyang kreueh nyan, igoe mak bak teungoh seumeuteuek tinggai. Tép geukab, tap patah, ka igoe mak tadi. Nyoe nunggu. Ladôm watée geuwoe bak mak, lagée mah uroe raya, nyoe uroe raya. Geuwoe saboh bicak, gobnyan dua, aneuëk limong. Meusawak-sawak aneuëk lagée awak meukat jamu ngon jalan. Woe keudeh u Nagan Raya, tujoh woe nunggu. Geubloe pangkai ngon geupeue. I limong 88 nyan saboh, iya mamèh cap 88 nyang bèk nyan 8.000 saboh. Unibis saboh pak. Saka sikilo. Woe bak mak tujoh. Éh bak rumoh mak i Nagan Raya dua goe minggu. Breuh mak lhèe boh sa habéh. Pangkai buta? Unibis. Nyan nyang na ikeue rumoh mak, boh rambot, boh jambèe, abéh buet aneuk geureuda geutanyoe, abéh lôn. Beudôh nyoe dak keu mamak, "Mak, peue na aneuk?" "Mak, lôn balek, Mak, beuh keudeh u Blang Pidie Kota Makmur, kana singoh tamong gereja, Mak." "Aneuk, seubeunarnya cit ka barokon kuyue balek." "Pakon meunan aneuk peugah?" "Pakon meunan mak peugah?" "Aneuk, seudeh até ku aneuk. Sigoe-goe ka bak lôn aneuk meutuah kadang dua goe minggu pangkai Unibis habéh breuh mak lhèe boh sa." Sakét até meudawa geutanyoe. Bukai lé aneuk-aneuk arah katée mandum kah? Nyang ka mudah-mudahan geutanyoe beuna aneuk nyang sayang keu Indonesia. Ka dua. Nyang keulhèe ciuman peue lom Teungku? Ciuman peutinggi. Pat teujadi pada tangan raja. Nanti sigoe-goe geujak Pak Jokowi gampông nyoe com. Geujak bupati com, geujak gubernur com, jaroe Pak Geuchik com. Pajan tacom jaroe Pak Geuchik watée geubayeue péng BLT. Bukai lé. Nyang keupeuet cium hajar, cium ibadat, pat teujadi pada Hajar Aswad, Mak. Sigoe-goe neujak umrah, sigoe-goe neujak haji. Teungku, lôn hana kujak tanoh suci, hana kujak, nyan hana kujak tanoh mirah, peue kucom, nyan com aspal-aspal lé, jar, beuh. Dan hana tajak keudeh. Nyang keulimong ciuman peue lom Teungku? Ciuman syahwat, pat teujadi pada wanita. Ya, oke, no. Ya, aneuk muda, cok HP. Cok HP aneuk muda. WA ni, no. Sepatah kata kulayang untukmu, oh adindaku. Siang dan malam selalu kubayang wajahmu. Sekali kutengok, ék canok rasa susu. Sekali kupandang, sigatang abéh bu. Satu hari tak berjumpa, rasanya satu minggu. Oh, dik meulu, engkau dicok baju, ikei dicok bau. Alah cok lom WA balah lom adék. Boh lima pih lam mecak, toh peureulak peuteun lam sayang, bék ka lakée bak abang di euk meuh ngon perak, meunyoe tanoh cak jeuet ba raga-raga. Ibalah lé sinong nyan, "Abang, i musoh grek-grek nyang bak tubée bri juek balée dicong bak putik, meunyoe hana péng na cinta kée, ni alé asée jak lam uroe tadi." Butuh modal rupanya. Bukai lé mak, gara-gara nyan teujadi zina. Woe keunoe bak sot, hikmah peugot Maulud nyang keudua sinan teujadi santunan aneuk yatim keudua. Nyang keulhèe deungon sabab tapeugöt khanuri Maulud beuteujadi silaturahmi Teungku. Di Kota Makmur tamaulud, na undang Pak Geuchik tetangga-tetangga. Oh, luar biasa. Itengok tamaulud bak rumoh mak meutuah tajak, syara-syara nyang na di Blang Pidie taundang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na?" "Teungku Langkah beuh, uroe Hamèh nyoe na maulud bacut di rumoh ala kadar." Geujak silaturahmi deungon sabab tapeugöt khanuri Maulud. Ideh that meunan cit mak meutuah teujadi silaturahmi. Teungku, silaturahmi na geuyue lam agama? Oh, bit raya geuyue. Neupeugah lé Allah Taala, "Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja Allah peugöt geutanyoe Teungku beujeuet keu syedara sesama. Bèk tameucre-cre, bèk tameupaké-paké, bèk tameudawa-dawa. Nyan kalon. Geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul jannah qati'ur rahmin." Han pernah tamong syeuruga ureueng nyang kokoh silaturahmi. Nyoe manok kak. Ibeudôh manok kak jak toh ék bak ateueh rumoh adik. Sigoe toh ék geupeumah, dua goe toh ék geupeumah, lhèe goe toh ék hana geupeumah. Geucok barang meugeurhom. Truam geurhom manok, putôh dah dua. Geucok manok lé kak geujak bak rumoh adik. Geujak jinoe. Hon kak! Hana ulèe, hana utak, neutempoh manok lôn. Meunyoe ka bèk ngon manok, ngon lôn aci lawan. Geukheun lé adoe. Kah pih hana utak, gara-gara manok, ka tem paké ngon lôn. Ilôn pih hana utak, meunyoe lagèe nyoe lôn paké, maté droen bèk jak, maté lôn bèk kujak, meusigoe maté, meusidroe bèk tajak-jak. Kamoe sigoe maté soe jak lom. Ikheun lé manok that bangai cupo nyan gara-gara ék kèe geutem paki. Kon bangai that geutem. Bèk tameulhô sampoe keudroe-droe nyang peugah bak ulôn. Dua droe teuk mak pilkada. Beutôi. Pat beda pilkada ngon pil KB? Pil KB kalau lupa pasti jadi. Beutôi. Pil KB kalau lupa pasti jadi. Nyoe pilkada kalau jadi pasti lupa. Nyan beda teuh, keunoe. Tapi mudah-mudahan syedara geutanyoe Teungku Meunanda bèk lupa keupada geutanyoe. Beugeubantu geutanyoe insya Allah. Keunoe mak? Keunoe. Ahai. Nyan kalon. Meunyoe tanyoe gara-gara nyan takoh silaturahmi, Allah peuhareuem tamong syeuruga. Gampông lôn na sidroe Teungku Haji, aneuk dua agam dua boh tok. Cukup kaya Pak Geuchik. Nyan nyang na Seulawah ipula pisang, ipula jagong, ipula jagong, ipula tomat, ipula pisang dan ipula bau, ipula sawét, nyan ata ureueng nyan. Dua boh tok aneuk agam nyoe. Nyoe keunoe. Watèe meuninggai aneuk agam nyan, ayah gobnyan meuduek harta teumasok lôn harta. Nyang tuha meurumpok lampôh toe binéh jalan rayeuk, mangat bak geujak u lampôh. Nyang aduen meurumpok lampôh bak teungoh, ka bak teungoh. Jadi, watèe ka weuek harta lagèe meudum paki dua tu, alasan ka na gobnyan meurumpok lampôh nyang binéh jalan, adoe meurumpok bak teungoh. Beudôh Pak Geuchik geupeugöt han gèt. Geubeudôh Teungku Imum geupeugöt han gèt. Geubeujak Kapolsek geupeugöt han gèt. Geujak mukim geupeugöt han gèt. Geumeupaki peue kheun, mati kah bèk kajak, mati kèe pih bèk na gohlom kah kajak. Meukawen aneuk geutam aneuk han geubijak geuba pesta. Bak saboh malam Pak Geuchik, malam minggu kheun. Meugeujak teuga dong, pisang karab panen. Rangkang abang sinoe, rangkang adék u lhôk. Poh 3 malam Teungku, meutamong teuk bui bak rangkang adék, jak pajoh pisang karab panen. Teungoh ipajoh pisang lé bui, meugeubeudôh teuk adék, ka pajoh teuk bui. Hai plueng bui nyan. Aw dudoe geucok palam meugeutak teuk bui, han keunong bui, jipok beureutoh lé. Poh 2 malam. Geukheun lé adék, "Tulông, tulông. Lôn ka ipok lé bui, ka ipok lé bui." Nyang na lam lampôh nyan cit bang nyan tok laén ka teungeut dulu. Ingat lé abang, "Ya Allah, adék lôn ka ipok lé bui." Teuingat peusan ureueng chik, adak geutanyoe bang nyan cit. Geukheun lé ureueng chik awai, "Aneuk, andai kata lôn maté, andai kata lôn hana lé aneuk nyoe dua geutok kamoe gèt, aneuk bèk kamoe paké-paké, kajaga aneuk." Adak geutanyoe kok meunan cit ayah. Kok meunan cit, geukheun lé aneuk lima geutanyoe, lima bak geutanyoe. "Aneuk lôn nyang na i Kota Makmur, cuma limong keu aneuk, cuma tujoh keu aneuk, cuma 10 keu aneuk, cuma lhèe keu aneuk, cuma dua keu aneuk, cuma peuet keu aneuk. Andai kata lôn hana lé aneuk, ho geuh abang nyang kaya ka kalon adoe bèk kamoe paké-paké." Tapi 'oh rayeuk mak tameudawa tameulhô. Beutôi mak? Na teuingat jameun watèe taék tangen, abang wéng tangen, adék peuduek likot, na teuingat? Tameu'en jameun ngon adoe deungon ié, na teuingat? Di saat tabloh lam krueng igulam lé abang, igulam lé adék, igulam tanyoe, igulam lé abang tu. Tapi watèe ka rayeuk binoe tameudawa, tameupaké, takokoh silaturahmi. 'Oh takalon aduen lagèe takalon Israel di Palestin. 'Oh takalon aduen lagèe takalon kafé harbi. 'Oh takalon aduen 'oh lagèe takalon bui. Padahai abnah ureueng chik di jameun aneuk. Teukeudi hana lé lôn aneuk. Kah kaya, kah makmu, ka kalon adoe nyang gasien aneuk dua. Hana kuharab peulaén aneuk, beukamoe gèt sabe keudroe-droe keuh. Tapi mak uroe nyoe laén ceurita. Maka ureueng nyang meunoe keujadian lam lampôh, ikheun lé adék, "Abang, tulông, tulông!" Geudeungoe lé abang, "Adék lôn," geupeugah lé ayah jameun teukeudi na gobnyan aneuk ka kalon adoe keu aneuk apabila sakét-sakét. Geubeudôh abang meugeudrop, geujak aju bak adoe, "Pat adoe lôn, pat adoe lôn," meugeumat bak geuduek, siang geumat. Geukheun lé abang, "Adék, nyoe lôn." Ikheun lé aduen, "Abang, droeneuh tulông lôn." "Nyoe adék." "Abang, neupeumeu'ah desya lôn abang, seulama nyoe lôn meuthon meudam ngon droe, seulama 7 thon lôn meudam hana peugah-peugah abang." Ikheun lé abang, "Adék, lôn pih adék hana gèt ngon kah, ka 7 thon ka peumeu'ah desya lôn adék. Lôn kutam peurumoh lôn han kubijak bak rumoh gata. Aneuk lôn kutam han kubijak bak rumoh gata. Adék, abang!" Ka geumeu'uem dua geuh deungon beureukat bui. Oh, neuka. Geupeugah lé Pak Geuchik han gèt. Geupeugah lé Imum han gèt. Geupeugah lé Kapolsek han gèt. Oh, geupeugah lé bui. Ah, Gampông nyoe peue na peureulèe lôn mè bui laweueng dua boh nyang ureueng. Meunyoe hana peureulèe, mulai singoh ka jeuet mungken. Muphom? Oh, na muphom? Hikmah mulod nyang keulhèe, sinan teujadi silaturahmi, bèk kokoh silaturahmi. Nyang keupeuet Teungku, deungon sabab tapeugöt khanduri mulod mak meutuwah, nyang keupeuet sinan teujadi dakwah. Nyang keupeuet, deungon sabab tapeugöt khanduri mulod sinan teujadi bagi-bagi makanan. Na bagi-bagi makanan bak sinoe? Mak, na neutagun makanan di gampông nyoe? Na neubri meulasah? Na neupeubloe? Geupeugah lé Imam Syafi'i, keunoe, bèk rugoe mulod. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana wa tahayya'a lahum ta'aman wa amalan hasanan, ba'atsallahu yaumal qiyamah ma'as siddiqina wa syuhada'i was salihin," kata Imam Syafi'i. Sibarangkasoe nyang na lam gampông Kota Makmur, ipeusapat ureueng bak meulasah bak meuseujid. Pak keuchik peusapat ureueng, aneuk muda peusapat ureueng, teungku imum peusapat ureueng, khatib meuseujid peusapat ureueng, masyarakat peusapat ureueng, ureueng inong peusapat ureueng. Toh bak meulasah peubuet, toh bak meuseujid peubuet, ibagi-bagi makanan. Nyoe geupeugah lé Imam Syafi'i, aneuk muda nyan, pak keuchik nyan, teungku imum nyan, teungku khatib nyan, gurèe nyan, masyarakat nyan, Allah bangkét sajan ureueng nyang maté syahid, sajan awak Hamas, Hizbullah. Dan Allah bangkét sajan ureueng-ureueng nyang saleh bak uroe kiamat. Nyan hikmah mak meutuwah tapeugöt khanduri mulod nyang keupeuet. Nyang terakhir, deungon sabab hikmah tapeugöt khanduri mulod mak nyang terakhir, di sinan teujadi dakwah. Alhamdulillah, meunoe mulod malam nyoe dakwah dan hanjeuet boh-boh dakwah nyan kana geumè lé Rasulullah. Keunoe. Di Aceh, di Blang Pidie, awai kon Islam, le dianut agama Hindu. Dengan datangnya orang-orang Arab ke Aceh, maka datangnya Islam pertama sekali. Pak Jemaah. Peureulak lam pasé, lam pasé dilèe berkembang agama Islam, hai rakan sinan phon teuka. Sinan phon teuka agama Islam. Deungon pakon Teungku? Wab na dakwah, wab na ceuramah. Dum na le ka gadôh adat-adat Hindu awai, inoe hana lé gara-gara dakwah. Keunoe. Awai, ateueh nama Teungku malam Jumaat keubah krak bu ka arwah, beutôi bukon? Geukheun lé aneuk, "Mak neuk, ka pajoh bu habéh, tapi krak bu ka keubah keu arwah ayah ka hana lé ka meuninggai." Ka nan teumalam malam Jumaat diwoe arwah jak pajoh krak bu. Nyan ureueng apa Teungku? Boleh? Mungken krak bu pajoh lé arwah. Jeuet-jeuet ipajoh lé arwah krak bu malam Jumaat, 'oh hana kuah ka lakèe. Jak peugah droeneuh. Pat na keubah kuah. Nyang payah geuh jeuneula. Ata nyan hana lé adat nyan Teungku, wab na ceuramah, wab na dakwah. Ka saboh. Awai di Aceh, ateueh nama peukawen aneuk, ateueh nama peugöt acara, karab rhot ujeuen, cok ilôn kolor, tiap teusen. Beutôi bukon? Nyoe malam nyoe keujeuet ujeuen Pak Geuchik, hana sati kolor teusen. Nyoe Teungku. Gampông lôn, geupeukawen aneuk luar biasa cara rayeuk geuh. Linto karab troh, ujeuen ka rhot, geubeudôh nyang tuan meugeuh api-api di luwa. Di luwa dalam tu. Geukheun nyoe deungon beureukat di luwa dalam nyoe bèk rhot lé ujeuen. Geucok tu pom geulambong tu seng. Teuga that geulambong lewat seng. Hareuet lam kuah si kambing tu. Tahan ka lôn. Ata nyan hana lé uroe nyoe di Aceh wab na dakwah rata sagoe rata daerah. Kadua. Nyang keulhèe di Aceh. Ateueh nama na ureueng maté mandeueng awai mak, sigohlom troh bidan-bidan lam gampông awai. Ateueh nama maté mandeueng, geucok jarôm cok ija, geuculok lam kafan Abu. Keupeue? Supaya arwah nyang maté mandeueng nyan bèk meuraoh-raoh lam gampông Kota Makmur. Jadi meunyoe ka na jarôm, arwah cocok uroe itu. Rupanya nampak cocok arwah jameun dulu. Ata nyan uroe nyoe ka gadôh wab na dakwah lam gampông. Ka lhèe. Nyang keupeuet. Ateueh nama ureueng woe Banda Aceh u Blang Pidie, troh u Geurutèe mupok moto. Mupok anco aneuk muda meuhambo sinan. Aneuk muda ngon daki ngeong, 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 ngeong sinan daki. Ngeong, tok mupok. Sigoe minggu lé keujadian keu beudôh Pak Geuchik jak u Banda Aceh. Dua tu. Iduek aneuk droe nyang muda nyang ka meuninggai nyan, keu moto iduek, ateueh tembok iduek, meunan iduek. Iduek, iduek Pak Geuchik nyang beudôh. Cok lôn. Cok lôn, Pak Geuchik sakét ulèe lôn mantong aspal, cok lôn. Geubeudôh Pak Geuchik geujaweueb lom, "Hai cupo, aneuk lôn malam madrasah, kuai banda di lôn." Yue cok droe, beudôh masyarakat gampông nyoe, mé jeuet, breuh padé, teut keumulian, mé kaca limon saboh ngon pasoe droe. Peuduek kaca limon sampéng, neuparoh teut ngon jeuet, lôb. Lôb. Bèk bateuk, lôb. Nyang meunyoe meurumpok ngon lôn teungku, kumat bak jilbab droe mak, lôb droe lé kaca limon. Kon ata nyan. Nyang cok roh geutanyoe malaikat Israel, kon geutanyoe cok roh. Teuma soe cit teungku nyang hian, keunoe. Geutanyoe mak akan nama mati darah. Pang po. Ijak iblis. Ijak iblis mak, icok darah aneuk geutanyoe nyang ka meulabu atas bak, ilabu bak muka. Nah, ilabu bak muka, ilabu bak takue. Nyang keu iblis nyang hian geutanyoe. Kon hai roh na teuseupôt kon na. Teuseupôt meuninggai linto na aneuk bayi saboh. Teungoh murit imoh. Nyan neujak droe na geusuek. Alah, ayah sigam bèk lé neuganggu jih. Droeneuh ka jroh lam kubu neuteubiet, keudeh neuteubiet, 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 poh neuteubiet, poh neuteubiet, neuteubiet. Nyan kon mak iblis nyan. Kon nyang tiang dia. Bukai lé, ata nyan uroe nyoe di Aceh ka gadôh wabna dakwah Islamiah nyang lagèe nyoe rupa. Woe keunoe bak sot mak, malam nyoe sama-sama tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na, sama-sama mak tapeurayeuk uroe lahé na, uroe lahé Nabi. Teungku, ka uroe lahé Nabi kiban singoh bak uroe kiamat teungku, geubi mak hikmah. Kiban neupeugah lé Sayyidina Ali, "Man a'zama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju dunya illa bil iman." Sibarangkasoe jitem peurayeuk uroe lahé Nabi, sibarangkasoe jitem agung-agungkan maulud Nabi, han maté ureueng nyan, han meuninggai ureueng nyan, keucuali meuninggai lam keuadaan iman. Nyan galak. Mak, na galak meuninggai lam keuadaan iman? Beutôi. Salah saboh neupeugah lé Nabi meuninggai lam keuadaan iman, "Man kana akhiru kalamih la ilaha illallah dakhalal jannah." Meunyoe maté geutanyoe tamé kalimat tauhid la ilaha illallah, maka geutanyoe tamong syeuruga. Keunoe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Keunoe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 24 boh ka huruf. Teungku, pakon huruf la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 24 boh huruf? Karena mak Allah peugöt lam siuroe seumalam 24 jeuem. Maka sigoe takheun, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," Allah peuampon dosa 24 jeuem. Nyan kalon. Cuma mak watèe tameuratéb bèk koh-koh. Nyang jeuet koh ratéb aulia Allah. Itu kon aulia lom. Aulia meuratéb geucok uram, geucok ujong, geucok uram. Lah, lah, lah. Beudôh cit ureueng inong Kota Mahmud, singoh beungoh 3 lhèe uroe. Duek bak pintoe. Meutu'oh aulia hai. Lah. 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 Lewat Bang Dullah, ihui. Peue sinong peungoh ihui keuh. Hanjeuet koh-koh ratéb. Meunyoe aulia geucok ratéb ujong tok. Hu, hu, hu. Nyan aulia. Beudôh droe padub uroe mak, duek toe blang adu. Aulia meudôh. Huwa. Huwa, huwa, huwa. Geubeudôh lakoe geumat bak gaki geuhôi blang bak seublah. Maka bèk koh-koh ratéb. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tujoh boh kalimat dalam ilmu nahwu saraf. Oke, no? La saboh kalimat, ilaha dua kalimat, illa lhèe kalimat, Allah peuet kalimat, Muhammad limong kalimat, Rasul nam kalimat, Allah ujong tujoh kalimat. Pakon Allah peugöt kalimat nyang tujoh boh? Karena Allah peugöt nuraka tujoh. Maka sigoe takheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah tôp pintoe nuraka tujoh. Masya Allah. Nyang paleng le koh ratéb ureueng inong. Na teuingat, mak? Watèe neucok sinyak neupéh layun, na teuingat, na teuingat? Ha? Watèe beudôh sinyak imoh, ka ié bèk kamoe, ka ié laju geudeh. Dua teriak, eh? Oi, geudeh. Ilôn pih hana peuiem sinyak-sinyak. Kiban kupeuiem, neupeugah keu bui. Ka salah kamoe agam lom. Geubeudôh ureueng agam mak meugeucok ija ijo, ija warna ijo geupeugöt di bui. Pane ijo bui? Warna itam geupeugöt. Ka salah lom. Neucok sinyak meunutek di layun, neupeuratéb teuk nyang salah pat teuk lom. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Beutôi. Nyang salah teupat. La ilaha illallah, la ilaha, ureueng mati salah. Nyang salah nyang teupat mak nyang salah, bak neukoh ratéb neupeutamong peulaén. Ka éh laju, ka 2 jeuem ka hana ka éh. Neucok sinyak layun teuk. La ilaha, com yong, com yong. Ha illallah, la ilaha, com yong. Boleh, na geupeugah ni gurèe, bermula la ilaha illallah com yong. Nyang keujeuet ureueng kalon roh hi miong. Ladôm hana geucok bak miong, geucok bak peulaén lom. Eh, laju. La ilah, cok bui, cok bui. Itu lé bui lam uteuen, aneuk jih hai mo bakong pakai ujoe. Bèk koko ratib. Hai keuduek lé meugayôn keu lé sinyak, liak hai. Beudôh si yah gayôn. Ka iem. Maka mak keunoe. Aneuk miet bèk sagai-sagai neuyue ayôn bak ureueng agam. Aneuk miet bèk sagai-sagai neuyue ayôn bak ureueng agam. Nyan nyang bak ureueng agam neuyue ayôn, gancam phon, gancam phon. Gancam. Ka iem bèk kamoe. Ka iem pahan. Ka iem pahan. Nyan ureueng agam tu. Kucakap laju. La ilaha illallah, meunyoe han ka iem kutiek geulam kulah. Nyan ureueng agam tu. Maka ureueng inong bèk ayôn aneuk bak ureueng agam. Woe keunoe bak sot mak, bèk koh-koh rateb nan deungoe. Neupeugah lé Saidina Ali, sibarangkasoe tem peugöt khanduri mulod, peuramé mulod, deungoe dakwah mulod, maka han maté ureueng nyan keucuali maté lam membawa iman. Mak, watèe maté hana laén peureulèe. Watèe maté hana laén peureulèe. Peue nyang peureulèe? Seulamat iman. Nyan ban hebat ureueng peugöt khanduri mulod. Teungku, malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Oh, na hebat Nabi? Luar biasa. Na hayeue Nabi? Ha, luar biasa. Neupeugah lam kitab, nyang paleng awai singoh bak uroe kiamat nyang tamong syeuruga Nabi Muhammad. Ingat, nyang paleng teulat tamong syeuruga Nabi Sulaiman. Dalam kitab neupeugah, paleng awai tamong syeuruga Nabi Muhammad, paleng teulat tamong syeuruga Nabi Sulaiman. Pakon Nabi Muhammad awai tamong syeuruga? Karena Nabi Muhammad nabi nyang paleng mulia, Nabi Muhammad nyang paleng gasien. Pakon Nabi Sulaiman teulat tamong syeuruga? Karena Nabi Sulaiman paleng kaya, Nabi Sulaiman seorang raja. Inilah geutanyoe beupaham bahwasanya ureueng kaya ngon ureueng gasien singoh bak uroe kiamat awai tamong syeuruga ureueng gasien. Pakon meunan Teungku, ureueng gasien hana lé ibadat sama. Pam ninggai ureueng gasien, duhé lé malaikat. Pulan bin Pulan jak keunoe lé. Geutanyoe lé malaikat. Na hareuta keuh? Dari pane? Kota Makmur Blang Pidie. Na hareuta? Hana, malaikat. Rumoh keuh na? Hana, malaikat. Na lé rumoh ka duek dua gamba? Hana, malaikat. Rumoh bantuan JKC dan tsunami. Oh, dan tsunami. Ha, kan? Geutanyoe lom, na TV? Hana TV, malaikat. Na lé TV rumoh ka duek? Pane na, malaikat, TV sampai rumoh malam phon kujak, malam keudua kujak, malam keulhèe kujak, malam keupeuet hana kujak lé, pakon ka itôp pintoe ureueng silop. Ureueng gasien lolos teungku. Tapi ureueng kaya cukôp jai geupeuriksa singoh. Nyan ban hebat Nabi Muhammad dan umat Muhammad. Teungku, meunyoe ureueng hina-hina Nabi kiban? Ureueng nyang hina Nabi lagèe martunis geupeuanco lé Allah. Na teungku di nanggroe geutanyoe hina Nabi, na soe nan teungku? Sukmawati. Sukmawati dihina Nabi teungku. Bahkan dipeugah lé Sukmawati, yang berjuang di tahun 20-an adalah bukan Muhammad, tapi almarhum Soekarno, ipeugah. Nyang sakét lom mak keunoe, dihina lom Al-Quran. Ipeugah lé Sukmawati, Pancasila dengan Al-Quran lebih hebat Pancasila, lebih mulia Pancasila, lebih hayeue Pancasila. Mak, na guru Pancasila. Na teuingat dari gula jameun. Boleh, ada lôn hana teuingat, orang hana teuingat, na teuingat. Hai mandua hana teuingat. Ada dari gula kena bunuh lé bagi sikula. Siap! Gerak! Pancasila, ketuhanan yang Maha Esa, dua, keberadaan dan ada dan berada, keupeuet. Aku dah boleh ketua. Nyoe keunoe. Mak, droe teungoh mén. Teungoh halangan, jeuet neumat Pancasila. Alhamdulillah. Jeuet neumat Quran. 1-0 talu. Abu keunoe. Tanyoe Abu baleueh taék langét meujunub. Jeuet tamat Al-Quran. Hanjeuet. Jeuet tamat Pancasila. Jeuet, 2-0. Keunoe. Mak, droe teungoh nifas, kalau manoe nifas. Jeuet neumat Al-Quran. Hanjeuet. Jeuet neumat Pancasila. Jeuet. Mak, droe hana seumayang, hana hubeuet. Jeuet neumat Al-Quran. Hanjeuet. Jeuet neumat Pancasila. Luar biasa hebat Al-Quran. Keupeue di nama Sukmawati deh? Adik Bunda Mega. Nah, dipeugah lagi lebih mulia Pancasila dengan Al-Quran. Mak, Al-Quran mukjizat Nabi paling besar lam donya nyoe, Abu, Al-Quran. Pat tanda Al-Quran mukjizat Nabi keunoe? Al-Quran neupeutreun lé Allah bak nanggroe Arab. Al-Quran neupeutreun lé Allah di nanggroe Arab dan berbahasa Arab. Tapi mak meutuwah, Al-Quran geupeutreun lé Allah di nanggroe Arab berbahasa Arab, tapi bisa dihafal oleh orang Cina yang bahasa Cina. Muslim India, bahasa India, tapi ada Muslim India yang bisa menghafal Al-Quran. Yang lebih parah lom, lahé di Blang Pidie, lahé di Kota Makmur, bahasa Aceh, tapi ada Muslim Aceh yang bisa menghafal Al-Quran. Contoh keunoe. Neuk, keunoe. Tes. Jeuet cok, cok pen. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lanjut. Teupeu nyang, teupeu nyang siap-siap mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Oh, sama dia, sama dia. Nyan kalon. Ka luar biasa mak meutuah. Al-Quran mukjizat Nabi nyang luar biasa, keunoe. Malam tarawih, malam phôn. Malam phôn, malam keudua, malam keulhèe, malam keupeuet, malam keulimong sampai malam 15. Nyang dua imum kari. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai habéh waladdallin. Malam phôn Fatihah, malam keudua Fatihah, malam sampai waktu malam Fatihah. Na tom pernah protes lé ureueng. Teungku Imum, bèk lé Fatihah, peucit dangdut, na tom pernah. Nyan bahwasanya Al-Quran adalah han geupeuglak lé Allah. Aci meunyoe lagu Teungku, na teuingat lagu Ibrgi nyang paleng viral awai peue nan? Boh até gadôh, na teuingat? Ai kutéh bawah nyang nyoe. Boh até gadôh alèh ho. Kon na boh até gadôh. Lawét nyoe na lam boh até. Hana. Na teuingat watèe lagu Husni Almuna, Riyeuk ka Bicah. Riyeuk ka bicah tan lé ceudah rasa mata tapandang. Lawét nyoe na lom. Nyan kalon. Meunyoe Al-Quran han pernah glak, tapi meunyoe lagu manusia nyang dikarang cepat glak. Leubeh-leubeh lagu Apache nyang hana manfaat. Kon na lagu Apache nyang bangai saboh. Kon Apache bangai, carok lagu jih kon na. Ilôn galak keu gob. Gob lom galak keu gob lom. Gob lom galak keu gob lom. Pokok jih keu gob mandum galak, keu jih meusidroe tan soe galak. Nyan kalon. Luar biasa mak lôn. Keunoe mak. Dalam Al-Quran na doa tumbôi goe. Keunoe. Kadang-kadang mak hai neubloe ubat sakét goe. Keunoe. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Nyan doa tumbôi goe. Maut na keuh tujoh goe, bak igoe jeuet maut, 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 maut. Hai patéh Teungku cok paleng maut Teungku. Insya Allah beutôi-beutôi meuninggai. Hah? Alif lam Seuneusoh, Abu. Doa seuneusoh nyoe adalah doa geupakèk nyang pernah geupakèk lé Nabi Yunus. Watèe Nabi Yunus jiôt lam pruet eungkôt 40 uroe 40 malam, nyoe doa nyoe geukheun. Toh doa Teungku? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Maksud kon na aneuk muda teungoh pajoh huköm lôn huak kon na mak. Nyan cok ya kuah mak. Cara rajah. Ya. Keunoe, keunoe tu. Ya. Nyan nombor dua. Aneuk teungoh u. Ka iya. Nyang keudua mak. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tujoh goe lagèe neuplôh dua iya. Neucok ié neupeujeuet keu minyak nyoe. Nyan, alhamdulillah, glah na ku, ada ya. Alam doa nyan geubaca lam lagèe mah, bak ureueng inong melahirkan. Ureueng inong mak nyang na nyang melahirkan, mulai phôn poh 8 suboh geumelahirkan, poh 8 malam hana teubiet lam mi. Nyang geucok nyan mak. Nyoe, ureueng inong hai geucok. Maka ureueng agam watèe ureueng inong melahirkan, duek sampéng, bi kasih sayang, geusuok. Ah, bak ubeut-ubeut geusuok. Sayang. Sayang, oh. Bèk tadi-tadi, hai, udah lewat sakét dah. Udah bangun, hai, udah lewat. Sakét dah, bangun. Kita yang urang kan kenapa? Sayang, sabar, beureudah, nyoe cobaan Allah, nyoe cobaan Allah. Peue cobaan Allah? Cobaan droeneuh. Cobaan Allah, cobaan Allah. Ya, mak. Nyan cok ié rajah. Meunan melahirkan droeneuh cok ié, nyan jaroe droe teutap bak dada kamoe agam. Kata nyoe bak jaroe. Di kamoe na bulèe dada lah droeneuh. Meunan lheueh melahirkan, prak meutarek. Saboh reugam ka bulèe dada. Geujak ureueng agam ka lu ceureumen, "Ya Allah, saboh sinyak, saboh reugam ka bulèe dada. Meunyoe na aneuk lhèe boh ka habéh bulèe dada kan." Ya, ureueng inong neukalon. Mak, cok ié nyan rajah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Geucok geuyue plè bak pruet, geuyue peujeuet, insya Allah geuyue niet beuteusut keu aneuk lôn, ya Allah. Lagèe teusut Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Nyang bèk salah neuniet, beuteusut keu nyang peurumoh lôn, ya Allah. Nyang salah niet. Bukan lé woe keunoe bak sot mak, lam Al-Quran lumpeue na bèk dihina-hina Nabi lé Sukmawati. Teungku, na mulia lom Nabi. Oh, luar biasa mulia. Toh mulia Nabi lom Teungku. Keunoe, no? Acuan. Acuan geutanyoe neupeugah lé Allah jadi nan Muhammad. Keunoe. Nan Muhammad teutuléh pat boh huruf, Abu. Mim, ha, mim, dal, Muhammad. Nyang peurtama. Mim keupeue geucok, Teungku? Geupeugah keu ulée. Nyan ulée geutanyoe umat Muhammad, mandum geupeugah lé Allah dari mim nan Muhammad. Angka jih mim kon bulat. Teungku, lakoe lôn pih raya ulée. Oh, raya that mim nyang meunan buat mah. Nyang keudua, ha, ha geupeugah keu Allah, keu jaroe. Ha keu jaroe. Nyan kalon ha, ha, ureueng lagèe jaroe. Nyang keupeuet, nyang keulhèe mim lom, mim lom keupeuet keu badan. Nyang keujeuet sigoe-goe nyan bak ngantok raya that mim kan? Nah, pakon raya that mim? Buya, murwa, ceurapée, raya that mim. Nyang keupeuet dal, dal keupeuet keu gaki. Mim keu jaroe, mim keu ulée, ha keu jaroe, mim keudua keu badan, dal keu gaki. Acuan manusia neupeugah lé Allah neucok bak nan mulia, bak nan Muhammad. Di sinoe kheueh neupeugah lé ulama, "Wahai umat Muhammad, meunyoe na aneuk agam lhèe boh lam rumoh tangga, tulông siat boh nan aneuk nyang nan Muhammad saboh." Kadang-kadang bu, kadang bu. Lagak na bu nan aneuk. Soe nan sinyak? Muhammad Mahmud. Kon lagak that sinyak. Watèe neujak droe neujak melahirkan, ka salah lheueh. Neucukai tu. Ureueng lagak that sinyak, soe nan sinyak? Nan sinyak lôn Teungku Muhammad Mahmud. Neuhôi lé droe mak. Oh, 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 Dek Mut lagoe. Ka Dek Mut aneuk gob. Bukai lé. Watèe syèk neuhôi Dek Mut, nyoe jeuet keu bang. Bang Mut. Meunyoe jeuet keu syik, Syik Mut. Meunyoe jeuet keu kak, Kak Mut. Meunyoe jeuet keu syik, Syik Mut. Meunyoe jeuet keu pak, Pak Mut. Meunyoe jeuet keu tu, ka tu Mut ngon lôn. Oh, ho kajak, kujak bak rumoh tu Mut ka peureutôh geulam. Teukeue layan lôn saboh teuk. Mata cukai soe nan sinyak? Zakiul Murtada. Oh, lagak nan mak Zakiul. Peue makna Zakiul Murtada? Kesucian yang diridha oleh Allah. Tacukai tu, soe nan sinyak? Zakiul Murtada. Oh, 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 Dek Yul lah. Ka Dek Yul lom lagoe. Bukai lé, watèe syèk neuhôi Dek Yul, nyoe jeuet keu bang. Bang Yul. Meunyoe jeuet keu kak, Kak Yul. Meunyoe jeuet keu syik, Syik Yul. Meunyoe jeuet keu pak, Pak Yul. Meunyoe jeuet keu tu, ka tuyul lom, lom. Leubeh lam rumoh dua boh, nyak tuyul dan Pak Yul. Nyan kalon. Lagak tabunan watèe hana lagak. Keunoe mak. Na lom nan Nabi, na soe Ahmad. Ahmad keupeue geucok Teungku? Geucok keu beuntuk seumayang geutanyoe. Keunoe. Ahmad teutuléh pat boh huruf. Alif, ha, mim, dal. Ahmad. Alif keupeue geucok? Keu dong. Alif keupeue geucok? Keu dong. Maka dong lagèe alif. Allah.